Na początku chciałem Wam pokazać dokładnie gdzie. Jak widzicie tutaj na mapie, to jest Somalia. Jak mówiłem, mamy jeden z najdłuższych wybrzeży w całej Afryce. Jak widzicie, tutaj mamy Ocean Indyjski, a tutaj mamy Czerwonego Morza. Stolica Somalii się nazywa Mogadiszu. Jest tutaj. To jest stolica Somalii, Mogadiszu. Teraz na mapie w Afryce, jak widać, mamy tutaj Somalia. Tak? Na samym rogu Afryki. I właśnie to jest na samym wschód Afryki. Tak? Sąsiedzi, jak mówią, Etiopia, Kenia i takie malutki kraj, który się nazywa Djibouti. Ten malutki kraj, który się nazywa Djibouti, kiedyś należało do Somalii. To było część Somalii. Chociaż teraz jest niepodległy kraj, który się nazywa Djibouti. Ale tam mieszkają normalne, zwykłe Somalijczycy, które mówią po somalijsku. Teraz tak wygląda flaga Somalii. To jest zwykłą niebieską z białą gwiazdą. Ta gwiazda ma znaczenie. Dlaczego akurat Somalijczycy wybrali niebieską, białą gwiazdę? Niebieskie to wiadomo, to jest niebo, prawda? A gwiazda jest w niebie. Ale ta gwiazda ma znaczenie. To znaczy, że gwiazda ma 5 rogów, prawda? I Somalia kiedyś wyglądało tak. Przed 1890 roku Somalia wyglądała tak. Nie tak jak teraz wygląda, ale tak wyglądało. Więc jak mówiłem, jak przyjechały kolonie, dla nich Somalia była zbyt wielką do opanowania. Więc dzielili Somalię na 5 części. Jedna część, to jest tutaj na przykład, to jest, ta część była kolonizowana przez Włoch, a ta część była kolonizowana przez Anglików. Tutaj brakuje ta część, która była kolonizowana przez Francuzów, która się nazywa Djibouti teraz. I Somalia została dzielona na 5 części. Jedna część dostała Etiopia. Druga część dostała Kenii, więc to jest 1, 2. Później ta część kolonizowana przez Włoch to jest 3. Ta część kolonizowana przez Anglików to jest 4, a ta część kolonizowana przez Francuzów było 5. Tak, więc to jest 1, 2, 3, 4, 5. Dlatego ta gwiazda jest przeznaczona na tę część Somalii. Reprezentuje właśnie ta 5 część, która była kiedyś Somalia. Wrócimy do tej mapy. Jak mówiłem, jedna część dostała Etiopii, akurat w tym rejonie, które widać na mapie, w tym rejonie, to jest, kiedyś była część Somalii. Ona się nazywa Ogadenie. I tu normalnie mieszkają Somalijczycy. Tak? I ta część dostała, Etiopia dostała. Druga część to jest taki malutki kawałek, to się nazywa NFD. I tutaj też mieszkają Somalijczycy, ale ta część dostała właśnie Kenii. Więc to jest tak, jeden kawałek, drugi kawałek, trzeci, 4 i 5. To jest akurat właśnie znaczenie tej gwiazdy, która jest flaga Somalii. Obecnie w 2018 roku Somalia wygląda w ten sposób. Bo Somalia teraz postanowiła po prostu być dzielona na Stanach, tak? Jak w Stanach, jak w Ameryce, prawda?
I teraz jest ponad Somaliland, Puntland, Mudugland, Jubaland, Galmudugland i tak dalej. Zaczynają tak być niepodległe, bo każdy, nie wiem, rejon będzie miał swoje własne, to będzie jak autonomia, tak każdy rejon w Somalii będzie miał swoje własne władze. I chociaż z tym jest związane bardzo dużo konfliktów, z tego powodu, że wszystkich tych po prostu autonomiczne, na przykład część, które widzimy, należą do różnych klanów. Więc z jedną strony jest dobrze, żeby na przykład działali autonomicznie, a drugą stroną jest tak, że w tym rejonach mieszka specyficzny po prostu klan. I to czasami są konflikty między klanami, tak? Z rejonu, akurat w tym autonomicznych rejonach. Bo na przykład w jednego rejonu mieszkają różnych klanów, tak? Ale większość ludzi, które mieszkają, dominują mniejszości, które mieszkają w tym akurat danego rejonu, tak? I dlatego są troszeczkę dyskryminowani i tak dalej. I to właśnie spowoduje konflikty, tak? Wśród społeczeństwa. No dobrze, idziemy dalej i teraz spróbujemy zobaczyć, jak wyglądało w czasie kolonii w Somalii. To akurat to jest lat 50. To jest stolica. I tutaj akurat rządziło Włochy, tak? Ta część. Oni sobie po prostu zbudowali takie budynki piękne, prawda? Ale dla swojej własnej potrzeby, tak? Więc to nie było aż tak źle, ale możecie wyobrazić sobie, że ludzie byli po prostu jak niewolnikami, tak? Więc rządzili nimi obcych. Później, to jest lat 80, tak wygląda teraz stolica. Tutaj jak widzimy, to jest stare miasto, które ma ponad naprawdę bardzo, bardzo stare budynków. I później został rozbudowany na przykład hotel, tak akurat to jest jeden bardzo znany hotel mówię był, bo po wojnie niestety, po wojnie domową został zniszczony. I tutaj jak widzimy, tutaj była też katedra, bo w Somalii większość ludzi są muzułmanami, prawda, ale byli aż tak tolerancyjni, że pozwolili, żeby po prostu nawet katolicy mieszkali wśród nich, tak więc było zbudowana właśnie ten katedra w stolicy. No obecnie stolica wygląda w taki sposób. Niestety po wojnie stolica praktycznie została zniszczona, ale troszeczkę się odbuduje się i cały czas się rozwija. I teraz ludność w stolicy przekroczyła ponad, nie wiem, 5 milionów, prawie teraz mieszka właśnie w stolicy. Wyobraź sobie 12 milionów cały kraj, a na całym stolicy mieszka ponad 4 miliony osób, bo wiadomo, że większość ludzi przyjeżdżają do stolicy i szukają różnych możliwości, tak, pracy i na sposób. Pokażę wam troszkę teraz krajobraz Somalii, ale pokażę wam najładniejszą część, tak, bo to akurat to jest część południowa Somalia, gdzie jest dużo zieleń jest i w Somalii mamy dwa rzeki, jeden się nazywa Juba, druga się nazywa Shabelle, bardzo dużo zieleń i duża woda jest. Czasami są powodzi spowodowane przez właśnie te rzeki, które mają ze sobą przynoszą ze sobą bardzo dużo wody i niszczą w ogóle uprawy, nawet w domkach i tak dalej, więc mamy też takie malutkie jeziorki, które dzieci bardzo lubią się bawić i kąpać się. A plaże, jak mówiłem, mamy naprawdę jeden z najdłuższych plaży w Somalii, tak, w Afryce, więc jak widzą Państwo, plaże tak wyglądają w Somalii, pustki, prawda, tam nie ma dużo ludzi, które w ogóle się kąpią w tym plaży. Piękne plaże, prawda, ale niestety pusto, tak, ale bardzo rzadko ludzie w ogóle skorzystają w ogóle z takiej plaży, bo nie ma po prostu dużo ludzi, tak? Ale mam nadzieję, że na przyszłości, jak sytuacja w Somalii będzie lepiej, tutaj będą bardzo dużo turystów, bo przed wojną domową w Somalii przyjeżdżali naprawdę bardzo dużo turystów, zwłaszcza z Włoch, bo wiadomo, że ta część akurat była kolonizowana przez Włochów, więc bardzo dużo ludzi z Włoch przyjeżdżali do Somalii na odpoczynku i takie piękne plaże, tak? Zachód słońca, naprawdę wyśmienity. To jest, tak wygląda czasami w krajobraz w Somalii, tak? Akurat
jak mówiłem, wybrałem najpiękniejsze, tak, bo nie wszystko w Somalii jest zniszczone, nie wszystko w Somalii jest związane na przykład z biedą i tak dalej. Somalia naprawdę jest jeden z tych bardziej, no jak można powiedzieć, są bardzo biedni ludzie, tak, ale problem polega na tym, że tak, że brakuje tam wykształcenia, tak. Większość ludzi nie chodzą do szkoły, zwłaszcza teraz, po wojnie. I to spowoduje, że w ogóle ludzie nie mają pomysłu, tak. Jak po prostu zorganizować sobie, nie wiem, pracę, albo na przykład jakieś nowocześne, na przykład sprzęt skorzystać i tak dalej. Ale myślę, że kiedyś to nadrobimy i ten kraj naprawdę ma bardzo duży potencjał i myślę, że na przyszłości będzie jeden z tych najbogatszych krajów. Bo nawet teraz dużo osób mówi, że Somalia jest mnóstwo ropa i dlatego właśnie Arabowie biją się właśnie o Somalii. Jest cały czas konflikty między na przykład takie kraje jak Katar czy Arabia Saudyjska, jakiś konflikt, gdzie po prostu każdy spróbuje walczyć o kawałek tej ziemi w Somalii teraz. I teraz z ciekawości, a wiecie jak wygląda w ogóle, no wiemy co to jest kadzidło, prawda? Ale wiecie gdzie rośnie? W Somalii jest naprawdę bardzo dużo kadzidło i właśnie kadzidło wygląda w taki sposób, tak? A akurat to jest drzewo i jest mnóstwo takich drzew w Somalii, zwłaszcza Puntland, ten rejon Puntland. I właśnie w taki sposób zostaną zbierane właśnie te kadzidła. To jest kadzidło już przerobione, tak, na kadzidło normalne. I te drzewa w Somalii jest bardzo dużo, zwłaszcza ten rejon, który mówiłem, Puntlandzie, tak. No dobra, i teraz opowiem wam o troszeczkę o zwierzęta w Somalii. W Somalii jest bardzo ulubione zwierzę domowe, które nie domowe, tylko zwierzęta, które Somali uwielbiają, to jest wielbłąda, tak. Wielbłąda ma dużo znaczenia dla Somalijczyków. Bogactwo zależy od ile masz wielbłądów, tak. Niektóre na przykład, nie mówimy teraz o dużych miastach i tak dalej, ale na wsiach i tak dalej i poza na przykład miastami i tak dalej. Rola wielbłąda w Somalii jest bardzo duża. Jest korzystanie jako transport, na przykład przeprowadzkę, prawda? Zobaczcie, tutaj akurat to jest cały dom, tak? Bo to są ludzie, są nomadami, tak? I oni po prostu jadą tam, gdzie pada deszcz. Większość części Somalii jest bardzo sucho i bardzo rzadko pada deszcz, ale oni po prostu przemieszczają się dzięki właśnie wielbłąda, bo tam nie ma ciężarówki, nie ma samochodów i tak dalej, więc opakują wszystko z całego domu i jadą tam, gdzie akurat jest trochę wody, trochę zieleni i tak dalej. Jak widzicie, to jest karawan, prawda? To jest cała wioska, która się prowadzi z jednego miejsca na drugie miejsce. Albo na przykład na transport żywności, tak? Ludzie chcą coś sprzedać i tam, gdzie samochody nie docierają, właśnie są wielbłądy są korzystane jako transport, tak? A po pracy, ja się śmieję zawsze tym zdjęciem, potrafię po prostu się, zamiast ludzi, jak widzicie, na plaży odpoczywają właśnie wielbłądy, tak? Więc też mają prawo też na odpoczynku, więc bardzo fajnie to wygląda właśnie, to mi się bardzo podoba. Druga korzyść jest tak, oprócz mięsa, bo w Somalii bardzo dużo się je mięsa właśnie wielbłąda, jest mleko wielbłąda. To jest takie bardziej, mówię, że to jest bardzo zdrowe. I to jest sposób właśnie dojenia. I do dojenia ono jest bardzo puszyste. Ma takie pianki cały czas robi. I akurat taki specjalny sprzęt, który się nazywa on jest specjalnie przeznaczony, żeby doić właśnie mleko. I on się nazywa dil po somalijsku. I w taki sposób akurat od razu można się napić. On przechodzi różne fazy, to mleko z wielbłąda. Pierwszy akurat, jak od razu po dojeniu, jest takie świeże i można się napić normalnie, tak jak jest. Ale później, jeżeli ostawimy trochę, będzie trochę kwaśny, będzie kefir i tak dalej.
Więc on przechodzi 3 fazy i będzie miał 3 różne smaków. Somalczycy nazywają to w różny sposób. I jak widzicie, naprawdę wielbłądy jest bardzo jeden z takich ulubiony, na przykład zwierzęta. Bo większość Somalczycy są, nawet tych, którzy nie mieszkają w dużych miastach, są nomadami. I hodują właśnie wielbłąda, czy krowy, czy kozy i tak dalej. Ale na większość ludzi właśnie hodują wielbłąda. A czasami jest tak, jeżeli rodzina ma dużo wielbłąda i to wygląda trochę śmiesznie, ale taki jest zwyczaj, że jeżeli tam na małych wioskach, w których mieszkają młodzi ludzie, prawda, i chcą się pobrać, rodzice na przykład młodego, który chce się ożenić z dziewczyną, obdarują rodzinę dziewczyna na przykład trochę wielbłąda, tak, w zależności ile mają tych wielbłądów, tak, może być 10, może być 20, może być 30, to zależy ile mają tego wielbłąda, tak, zamiast pieniądze po prostu obdarują tego wielbłąda rodzinę na przykład wybranką przyszłą żoną, tak, no ale to jest zwyczaj i cały czas to jest. Więc wielbłąd taką samą rolą może też grać. Teraz też chciałem opowiedzieć wam troszeczkę o zwierzętach, które mówię kiedyś, bo kiedyś żyli w Somalii, jak było klimat było inaczej, bo na przykład można było spotkać na przykład zebra, chociaż większość tych zwierząt teraz uciekli właśnie do Kenii, bo jak wiadomo, jest strasznie dużo susza. Zwierzęta szukają tam, gdzie mogą znaleźć wodę i wyżywienie, więc większość tych zwierząt, na przykład jak żyrafa, wędrowali na przykład do Kenii. A tam obok, jak widzimy, też wielbłądy, tak, które razem z tymi zebrami po prostu, nie wiem, no, jedzą taki liść. To na pewno wiecie, bo widzieliście, na pewno spotkaliście właśnie w zoo, tutaj w Warszawie nawet widziałem go. To jest jeden z bardzo znanych osiołów. W stolicy też skorzystany jako na przykład w pracy, tak, żeby do przenoszenia wody, na przykład ze studni do domka, jest skorzystany właśnie osioł. Tak samo było mnóstwo tych zwierzętach, jak na przykład tych lew i tak dalej. Były też zwierzęta i tak dalej. No, szanowni Państwo, na razie zatrzymamy się tutaj i ciąg dalszy na pewno nastąpi i wtedy będziemy rozmawiali o kulturze i język somalijski i różne ciekawe rzeczy o Somalii. Ale na razie, żeby nie było za dużo tego, zatrzymamy się tutaj i do słyszenia, do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam.